Meyɔ mi kekeŋ miava. Kodzigli, gɔgli, meyɔ mi. Dɔrɔvekoto mi meyɔ mi. Fiate, amudru, meyɔ mi. Eye meyɔ adedze. Mi katã miava, miawo ŋutie miawo nye to miede me. Ta ne míenane wɔ ga, edze be miayɔ mí gbã. Eye meyɔ mama tesi, ye meŋlɔ wo be o. Nage ɖe eme kekeke. Ee, nyɔnu nyui bia le atsu ŋgɔ. Meyɔ keke nava. Yo, ameɖi gbe o. Yo to koe sege be o nyateƒe. Enyitsɔ la míeli ko. Enya nyui aɖe koe va dze tsiame dua. Yi ke medzɔ ne makpɔ o. Ko míeda akpe na ame yiwo katã ele kɔmiti ma me ko tutu aze aɖo ɖe tsiamedu gbɔ abe edu yi ke nye aŋlɔtu xoxo ene. Míeda akpe no be woɖe afɔ ya. Esi wova tu mí dukametsiwo tɔgbuiwo mamewo ko míexɔe alɔ ve be o míegbe ge edze míawɔe wɔwɔ. Elili gake míebla akpa ɖe eŋu. Ke eva dzɔ be a míawoe le agbetoa me. Mía tɔgbuiwoe tso hogbea la hafi eva ƒo viwo ye mí ele gbogboa me. Ta egbea míayɔ mía tɔgbui mo ako ana wo tsi fafa kple woƒe trɔwo katã. Eye meyɔ tɔgbui gã Ganteli meyɔ wo naƒu du va kaba nakplɔ viwo vɛ. Eye meyɔ tɔgbuinye Kɔrɔn meyɔ wo keke taklasem meyɔ wo. Eye meyɔ Kuetɔɖu meyɔ wo kekeke meyɔ tɔgbuinye Kumɔ miava axo tsia kekeke. Eye meyɔ tɔgbui Ali Makuɔ meyɔ wo keke nava axo tsia na mi. Eye meyɔ tɔgbui Senu nava axo tsia na mi keke. Meyɔ tɔgbui Dzadu nava xo tsia. Meyɔ Sikabli nava xo tsia na mi kekeke. Eye meyɔ Heluku nava xo tsia. Eye meyɔ meyɔ Israel ku ɖɔmu. Meyɔ wo kekeke. Nakplɔ viwo katã vɛ miava xo tsia keke na mi. Eŋu maxlã fia o. Ye meyɔ mi kɔ. Meyɔ ekpɔnuwo, tsɔfɔwo meyɔ mi. Kleviawo meyɔ mi. Mi katã miava. Ɣetsoƒeawo miava. Demawo miava. Miatɔ atsiamawo miava miava xo tsia. Dzeviawo miava. Mladawo mi katã miava xo tsia ŋu mexlã fia o. Ye míewɔe nyaŋunyaŋu miaxɔe na mi. Tɔgbui sogbe le fi ma kotsikui meyɔ mi katã keke miava axo tsia kekeke loo. Azã va miakpa nye hogbe zã. Hogbe zã ɖoɖo nyia míexɔe alɔ ve. Ya te míetsi fafa ya na ame mi be miano miado mi. Nu sia nu na ayi dzi. Fafa nava me. Míedzi tukaɖa aɖeke o, ame aɖeke medzi dre o. Ke ɖagbesɔ koe míedzi mi katã míalɔ̃ mía nɔnɔewo ye míedzi. Gake ne ame aɖe le adzi me agblɔ be ŋkee na azã nayi dzi hã, míawo míenye míawo ketɔ me o. Ke ya ye ŋutɔ netrɔe gɔme egɔ natse yi ne dua kekeke loo tɔgbewo eye nye míegaɖo agblede ye agblede míele tɔsi míele. Ne meko tsi aɖe kɔ míeyi ŋusẽ kɔ ne tso ka kpla míano me akpo fafa loo. Míwo tsi ya miaxɔe keke miano mía ŋu miatu du aɖewo keke loo tɔgbewo etsia le yi. Yo aha akpe ɖe ƒudzi he akpe ɖe etsia ŋua. Ye ya míekɔkɔ na mi miaxɔe kekekekekeŋ. Gakpe nava loo, tsiame dzɔ na tsi, tsiame ŋkɔ na yi dzi. Kekeke ŋunyewo no tsɔ blotsi ɔva du ya me na mi kekeŋ gako kpɔdzɔe. Ya. Yo akplɔma akplɔmada tsã li meyɔ wo kekeŋ meyɔ wo ɖe tsiƒoɖia me. Wo hã wò tsia le ya kple ɔha naxɔ kekekeŋ. Ɛɛ na ale dzuɔ ɖe asi na mí kekeke abe alea nèwɔ nene. Míawo wo ŋutɔ nawoe keke míanyi wò kɔwo ɔde blibo ale wòle tsã ɖe ɔganɔ nema kekeke loo. Na awɔe na míazã na yi dzi ne míegaɖo aŋlɔ ga hã wɔ yi dzi fafa nava eme loo. Wò tsia naxɔ. Tɔgbui, wɔ haya kekekeŋ, ewòe nye ŋgɔgba na mí. Yoo, aa, miawo míenye míwo ketɔwo. Ne ketɔ ɖe ɖoea, ye ŋutɔ netrɔe goa me loo, egɔ natse yi na mí loo. Ah, akpe. Yo, míwo megbetɔ, ɔmoa, wodɔ nye. Ekpotɔgbawo, wole te ŋu ko menye nyavi o. Wobe ŋkee nyuia miewɔ. Yewo ŋu dzi xoxo gake yemokpɔm o. Yewo da akpe ne kɔmitia ɖo ŋku tsiamedu dzi. Yewo da akpe ne wo loo. Akpe, akpe. Aha, that is the traditional way. Pouring of libation is done by Tsiƒoɖitɔ.